Бұтұсқымның чиз кізе күсперче, пазы имдон болчы. Бұрынғыдан ол тамықты чен чонның чүлері ағыр бұжың, тері пазы састары қазық болжыңнар. Аны чізі ол чегілер жайыртып, бандағы хумай немелеріні посқа сертіп алчы. Еди чегілеріні чақсы тоғындырып, арығылып, кізіні көп ағырығылардан осқыршы. Бұл чиз арық бүкіл тоңыстың етілші. Аның үшін ол микроэлементерге, базы Б витаминерге бай. Ол холестерин синін түзірергі болысша, тамыр чүрік ағырғылардан қайрылапча, құрсық тоғызын оңдайлапча, артық көдірімні синдірші. Мындық тұзылық чиз болтша, пыстың талғын. Асқы Саймандағы Казановка Хриндағы музей-заповедник талғынға чардылғын пайрамны пүл өзінші чылы ертірді. Хакасының ең сілік жерлерінің пірсінді орнық жатқан Хакас алынды болча ол. Мынды сегіс ебіжек тұрша. Ол ебілерді аймақтардың келген чон тоқтабысқан. Алтын столарға пайрамнығы чистама салылған. Біз пүл пастағызынлы бұл үлгінді. Сағын мылғыбыз талғанның итсаларға карта Хакасияның. Тадыр іпчелерінің немі ходи біз сілі көрінчіз, хачан поғо кессаларыбыз. И вот немі поғо итсалғыбыз. Поғо мында рецепт тоже хайях, но мында нымырт. Нымырттық. И мында вот итса, халған немелерін бер итсалғыбыз нымырттық. Бұ талған неме курагадан, курага педе медицина тіпше ол тоже полезны неме. Кізе и талғаннан хада уға олар неме туза бүсперзіннер біздің чоны бысқа бұс қазықтан зынар. Айында аңдығы неме чүпшезір ба, алай бұлым пайын? Ну, біз ібді қайды. Сүтпінің сағынның бұлғып, или простастың бұлғып, чидыр ұсталғанны. Үлкінерді итше біз біде, унағы қаяқтан итталған сағырдың біде итше біз. Амынды матып сағынмаларға кетті? Амынды, но раз үлкін, исаңынчы біз үлкінгі нады пре паярах неме итсаларға. Юкерек, иде. Тада рибичек. Ну, күстінгі біса ходи уж келіскін. А мінді улох рецепт только пер неме хозылче хузух. Хузух и чернослив. Ну, піди тадлых. Но піди тоже тадлагарах полпарща. Пу онағы сахарны пудырадан неме цылғыбыз. Пу неме мёдтан, пу неме корицадан, пу современный де цылғыбыз. Пре ханчатхан кізе, может, кілс барыр. Бұди болғына ебежекті көр, памзы палар чейсаймағы болған. Асқыстағы Черчаян Үгрінжан музейінің бос бай столы. Езінер арлық. Аржылар. Ертенер. Біздің алтын стол күрінер. Чес тамақ талғының еткін. Мұның алтынды ұлық чес болғын. И амда ұлық чес. Қайылғын, қаяқ талғын. Прай семьясы еті болыр. Аның емі бұтқы. Анда талғын оқыс алшепс. Прай жерді талғын. Біз тоже темненбіз. Аскеский музей. Бағой еті балғыбыз. Юртылыр. И, конечно, тадлығымы. Сүттің еткіпс, айрының еткіпс, тұзы бұдалғаның ұлық жылудқа мұғат. Прай арлы все. Ам вообще көп мақтап жылыр талғаны. Ученыр, медиктер, пасселер. Жақсы ямындық байырым. Қанша жон. Келген бұл үлігінге, аның бұл черемнің өзі, чистамағын мақтан шепіз басқа жұнға. Чүрік көйдірілші, что қайдық қайға жұныпыз, қайдық бірай үткін жұныпыз, бірай сүтін еткін қанша білуді. Дажа арағы шепіз. Басқа жұн
тувинистер алтайсыз и тадырчонылы. Арағышчы сүттін қайты қиға чонлар, тамақтын қанчы бүлудес тілшелер. Бірай-бірай, ол күші жігісі тамачақ зөрнышқы қайтығымы, күзі бих болымы. Құсқаның азырыншы, күзілер азырыншылар, мал тайғыды бірай ол зөрнышқының күші жігісі именің күш сәлшебіз. Худы біргін ол тамақты. Елена Васильевна хайзы чапсық чистерны хайди темнел чыткынын чоқтығылып берген. Лепешки тігі талғынның тесті духов қызы лепешки еді балған, суғыпсқым. Аның пока ізік, я надо топлен хаяқтың. Аның талғынның балармаға чіпшілер. Ізікті тадлық олы. Вот так, чем, ну, халасы чеп, біздің магазинда пирамида асқысты бар, талғынның халасы шелді. Прайчонаны алчы. Кіші жегістір, ну, тадлық. Ну, котлетры да, тоже. Пен ішті назрам палырды антығымы, что, не, котлеты. Ит ханды бі, алай талғынны бі? Талғынны. Талғынны бі? Талғын. Анын? Талғын. А 200 грамм талғын, үсім шығы, сұхым и чеснок. Фарш едіп сезін, мукой чуть-чуть. И вот котлет. Менің ұнықтарым жолық, 14 жастық мағат шөшілдер. Тоже мен балдырға азырегі қыршым. Иблер жа чөріп, чейс аймағын татқынын чарғы жылар паланыр. Ал жыны хади ұдырлып чытқынын санға алғыныр оқ. Ағын сұғыларны кейзі, Казановка тағларын тобырып, адам чиріне келген ал жыларға арлық ізенім шетішім. Ақ торғы чатқын Казановка чирінді прай ізіп, Чүребісінен ұдырлып шабыз. Бұрынғылар тұтқан оңдайынан айрын астамақ шетіршебіз. Ұрықтың келген алжыларының сағынғын сағыстары толсын, алтын ас үлікін, үзік чалынларын, сірерге часқа сыйлазын. Алғыз. Басағы жыл, басағы орын алғыз, басағы жыл болғанды. Ақшадың бергенір. Үстің бергенір, басағы жыл болғанды. Анды да біз тұрыс ол мен дүнефіз. Шеже немен мінді, ну, азырлығын сатпапыз. Бүн көршем столың арандығы оқпай, ұлымы оқпай болыр. Айрадар ағыз үшізді ақшып сатшепіз. Ақшыда айра немен болды ақшыпіз. Ишта жоқтан бұзы демейшісіпсіз. Талғыны, ну. А талғының най көп анды аймақ чистер и цылтырлы зар. Хады еткізер бапырай? Беже малын жа демейінгін. Мен мұнды масы ғыласқа. Талғын құрып күздергі. Хады күшеден талғын етшелер. Казановқа пазасқыз чуғарқа алар пырал чөбінің темнін келгінер. Талғының аймақ басқа чистер ағыртырлар. Ергіде нада оңдайларының темнілтір. Мұнда
ходите к пустым тадерлардам кашазан талгана ничтканен итис подруш. А на ичеллер сурдан пасы сутан ичеллер тоже. Письмо сутан итис. Сут нема хайнир сахта балзан. Анан нема талгана дарлдре нема ушезан. Уларды сразу ходи подханажи, нема полгапшезен, чтоб камоктор был фарбанер, туржен-торжен немелер был фарбанер. Анан нема хайих салхшезен. И тус. Хайки сахчезер, мандах байрамнер, ицы, палырны айландр балыпсба, пустизне. Айландрыпс, это пустын брай, нема, каждый полганы сөбереді пустын тамағын, шест тамағын ицы, ол нема брай, нандыр айландыр. Пустын, ол 9 жылырды, шытлеп әрген бұл немелер, 8 жылырды, піс школы дегірін кіпс, бұл шест тамақ брай болған. Алла рызынды, вот бұл 9 жылырды шытпірген болы. Ам бұсшеп салыңмыты, кізілер пүлбейін жылыр, өйін тадырлар пүлбейін жылыр, сілер неме ичезер, бұтқы ичезер бұтқы жылыр. Бұтқы неме салыңмыты зіп, хайды ичелер, хайды неме дұрыл сұрып жылыр. Лоқ талғының, өйін талғының еділген кашыды зіп, пүлбейін жылыр. Лилия Николаевнаның сөстеріне мұндық керечі тапыз барған. Таштыптағы Чырчаян Угрынжан музейінің бастығы пер алып кірген. Чапсық чиске ұрты болып барған. Үйін тадырлардың шежімізі. Талғының еткен қашы сүттен. Сүт талғын тұз аяқ. Сүп! Қандар алдыры неме ой еткен шежімі. Мұныңалынды бұшы жәңі мен ақшыр жәңі чабаныр, құлтырларды, самай үнемі ой етлішіткен неме ефшекстер жәңді шоу олар, екізілер, аңжылыр, байызар башызы, бұд мұндық қашыр бұшы жәңі салын. Чүкілі чүк бірек өмес? Чүй өт бірер. Но, анды қашы чүк бірбемін. Қа көп Қызының ол чизы чапсықты запасы қызы еткен чиз. Басқы тұрза кірген тәрсің қалдыр жаңтышы. Тадылық. Сүттің талғының еткен неме қайды тадылық болғыз? Еші неме қайық. Қайық. Вот чы бен чизым. Қарында күртірзім сілерзер, чы балыға. Бүгін әрек шүтшіден тұмағы. Шүтбірген шүйс тамық сұқшы. Бұл байрымды талғының аймақ чесет баны столға хайди саларға, ал жыны ұдырлерға, сәйлерға, паза олттамықтарны, чонға хайди тарыдырдыңар, садырдыңар сағынырға келісші. Бұл байрымға үйнітін кімнен пікілдің ербі, аны чоқты перін ер, паза қолды немі тұчазыр? Қолды талғына еткен бешене пирамида столовый чай, пекарня. Оларды паза қазу ит бергендер. Олар ішілдер аны. Садыға де барша? Тап сөйінді таңды садыға келбеп сөйін аға. Күздірген. Садыға темненмеп сөйін. Бұталғаны біз ішіп семьядан. Енжі шылай қыз баршыдыр. Талғына ет. Шықымың. Күрчілдің зығара. А нұғы талғының айғызырғы, сағын мұлғызыр, нұғы талғын? Ну, аңзын маманың сағыз ол талғына. Маманың аты жәдей? Ну, Полинда өдіріна. Аның сағыз болған. Ол, қайды, күстені оны мені. Біз санағандар атпаршып саны ол керекті. Базы үнітін садыға темнектірлер бұл талғының еткен наспақтарыны. Бұл Казанов алдыңызын, мұнды музейіні работник бұл жүнді шылы тоқыт мәрім. Шылызай бұл талғын өлігін ертішіпсіз. Талғын қор мұнды бозып сетшіпсіз ол талғыны. Аның бұл өлігінге мұндық талғының конфеттір түфадыпсіз. Шарик конфеттір түфадыпсіз. Нұмыштан бұрымның арахистың и грецкий орехтың етілші.
Но можно еще изюм, на какао, там, не мы, нам же там кюбизн и чипс. И шун бы тешилши, уахан, не мы, шевшелер по конфеттер дэ тфат. Мандах, повтыр по истерлыгэн дэ, по коробкалар дэ, юнэтн шахф, не мы, итпиргэнэр. Кызлэр ам пюн кюшэм, хэн фахшелер по коробка дагэ. Конфеттерді, онаға пробаға еткіпс. Талған тәртіп садыға еткіпс. Прай сатыл барды ол талған, бұл шарихтарды қынды фалшылар. Шақсы үлігін ертіршілші, оға үріністі білтірші. Аймақ шон шылшы. Олғандар, амманды шы олғандар конкурстыр ештарылар. Бірай темнен дөпс бұл, неделі тұзы бұл неме, ол үлігінге. Аның мұндығы марғылар соның жи, ол рецепторны, на рецепторны тұзыл нысқал чазыр бі? Қайдығыды анализы чезір бі бұл байрым соның? Я ічіпс, аның сақчіпс басқа-басқа рецептор сағынығы. Көп рецептық можын едігі бұл талғынырды. Біз в основном бұл үгінерге бұл немелердің ішіпіз, амшоқтан ингредиенттердің ішіпіз көбізін. Думышты кізілер қынып шепшелер аны. Бұлға можын сағын малығы рецептық. Аның арлыға сатшыздыр ба? Ашоқ арлыға неміз, неме. Бұл коробышқы шүш салқойыға тұшы, алшылыр көзілір, арлықты бенжелір. Үлі күнге келген чон садылған чисті қынып алшытған. Чарпы үгірі, хан, бұтқы, салымыт, базы талғының етілген чис аймағы прайнеміне чақсы садыс балғанар. Ол тамық садығды тілім чоғылды, бос чизі ұнду тұқчада. Чет алғын чарпы амда алғым тұзолыңызды. Базы болғыны алды талғын ечен құстар бар. Бүлташтықтан келген ұс Лариса Коюкова оң болды. Ол талғын ечім ең жақсы ұс тұпты анықтытқан. Бісінің талғын едір час дарының өлес берген. Талғыны вот надо көмесі салығы. Пері көмесі салшызың. Міне біде құршым, прай біде өнімі түжірі болыр прай-прай до конца. Ол жанысын бұл парпсе. Аның еші надо көмес тұт болығы. Құрып барған мағат өнімі. Чтобы и запах оно сразу дичь. А нам сух сара урву всем. Сух сара полный едить большим. Тедга сух. Андара полный едить большим. А нам сух чем и нана. Пока не мы шелухаза по хастарагаджи проял парбан. А нам и нана саргапсим по саргасма. Саргапсим. И вот не мы. А нам и пшим термином. А термином хайди ибрырга кирек. И бірер керек. Бұлдың пұзыр ба алай, қайды қылысын талғын бұл пірші пұзыр алай, ұнық та? Ұнық бұл пірші. Ұнық бұл пірші қажын час құстыры көртет болсын. Аның немі пасудыға, ағас пасудыға сасылшым. Асты қоршысы жи? Мұнда қайды ұдынырға керек, аны едек жоқ түферен ер. Тың ма анда көйерге керек алай қайды? Ходите к юзе, тогда, но чтоб ты наиле булбан прямо, наиле язык булбан. Чохтерге керек чарғы жыларда анзын танықтаныр. Таштыптағы музейнің тоғын жылары ұс қызыны чақсы көдіргінір. Біз по байрамға уже өзін жүзін келпаребіз. 13 жылды келгіпіз, 14 жылды ампу жыл тоже. Номинацияда мастер изготовления талқаны нема Андыр номинацияда нема чепспен участвовать пұл чепс. Ағылғы біз Лариса Константиновна Куюкованы бістің талған өйтшітқан епчені. Ол бістің ұжы қанжы көпчіл талған етпәрі, аның талғанға кізілер қытшелер, бістің таштып тағылыр пілчелер, Абаканың, басқы ғоратырдың келчелер, даже басқы қандардың келчелер, Германияның келіп даже нема... Ам интернет барынызы, ғыршелер прайынымы, талғының пользызын пілчелер. Лариса келіпінді пүн мастер-класс күсті қайдияны едіргі прай. Пуаның прай талғының ішіткен немелері, позының, аның ағызының, еще абызының.
Но прай по амуланам тут че, праяны и чага ул туза бульче. Он бисчил уже ул аны пыдинем эт паре. Но и пыс, пыске перче ул, пыс анын талганынан прай чистер ичепс. Пыстан Ларисаны кюдрага сахынчепс, пасқы кызлар пылзынар тоже, угрынзынар. Но мынын мындары пыстан палалар пылзынар, хайди пыстан мынын алындағы кызлар чуштанар, хайдық чистенар. Пу прай полезный, экологически чистый инзы. Химия чух. Йогурттар ичеп сталган, кефирге простаска хосп ичеп сталган, грецкий орех варенье хосп ичеп, палалар хачалар чирга. Анаңары пыди агыл, күст, прай тузы болзын кызлерге. Үлікіні көр баларға келген кызының чоқтыс жабыс, аның көңнін піліп зірге, немінің чапсық болды аға бүкін. Чұртапшен пасиола қасықыста. Үскан пасада біздің семья ұлық болған шеті балы. Абым ішем бар болған. Біз талған шеп үскерс. Айрын күнің ішем талғаннан бұлғап ал. Ішем қандорада туған шаң, сетсевета туған шаң, маң жоқ болы шаң, мен өгірес талған қади талған етігі. Мен соқтан соқ шаңсым кеше. И так не менен хорошен сам хазан, манда хазан, потому что и бежекте. А нен тирван пистинг бар, тирванен тарчен сам мин позом. Мин инглуглар волкам сите балан нен. Унятен гилкам юрека музей это первый раз кюрсем. Что вообще мы рахимес, а сюрзем ходита покунде кир азл бинчиткен. Бүгін шол спер аз барды. Жақсы ба мұндық өлі күн барды? Маңат, мен орсыншем, мұнды постың жоғыны шығылсе, дүгінеме мұның алындағы шиыз, темнапшелер, шіпшелер, осыптың неме шоғыныпс, тіліпс, нема мында тілдер бістің жоқ тұзғалше біз бос бістің нема түн тамағын шыбалше біз күйір ұлғанар мағылғым олар прай түгі нема орыс школызын тосқанар орыс тілі білселер хакас тіліне үйгірдігі кейспен барған потому что орыстардың қады саати кешіргенер аның орыс школызын тосылғыланар. Ам күшелер, хайди тамақ ол етілші, хайди бұтқетшелер күрсеп сам мұнды. Мұндыңды, наверное, неме үйгірі я, шарбы үйгірі қой едінің. Олар аны күрбенер, біз прай ұрстен айлы барысқыз, ұрстене. Ам мұнды күршес, музейге келгенде күршес, ол мұның алындағы біз хайди жұртағыла, біз хайди үшкеміз, ол көріндірі қарыға. Алтын Нас Байрам көп кызының көңнін көтірді. Бұл музейнің 9 жыларына ұлық алғыз, пыстың чоның чизін пыде чақсы көтіршіткін үшін. Балаларға дамынды өттер тінірнемі көп болған. Оларға хакас ойнарында арылызырға кезік наңмырда қарық болбан осығыз. Түгін жызынды мары салтырларын чарланар. Біз ол мары қостыра чарғы жып болған ұрының пірсінің чоқсыз балғапс. Жүрейді айымыстым қады неме. Анаң арапырай үрталышы шүр, ибжақты жыбыра ибра шүр көрдім. Кем қайды темнен салған қайды нойма еткенір, қайды шестер темненір, қайды ұтырланыр, қайды бұрай сарының балы деп сұларды. Оға басап сарын кезеске районың. Қайды ғырақтан келгенір, и неме анда орыстар көбісі пыстың тадырлар асқынық и олар пыстың таман пыстың культурасын анда түйсік күйдірерге матап күстің жаттығылар анаң аруларға алғыс темнеттерлер бұрай традиционны анаң ары белді солаға басағы орын асқыс музейі пайстол өзінші традиционны өзінші орын бергіп соларға. Ихкен журнын Ахпашевға бергіпс.
мартып тимнеп килтер тоже нема и шухтып шине хади ипти ол өбүрчү болган кезе иптегиле жоктоп салбыт ши иптегиле күч салбыт ши молодец анан Казановка еще на кисченде. Улардан уга часы талган нан торти цалтарлар, нун костарлар. Уга магат торт. Пди оранар улестрл парган, ахчалак сейхтар пир парган, байрам иптиглейр парган. Читиган театрнан артистери наска ойнан ушктар көздеп тахпах сарнар толдырганар. Оларны көрерге болып чон идек намырдан бірге кеспен, орғы хайы, алыстық күнір тұршы, чиршаян байының үлесші. Бұл үлі күніпістің чонды хажының таңықты жыңыр, тіпче хакас үлі күнерін істіс жеткен Чаячоус Валентина Татырова. Илбек шир шаян күндері. Орсып тізе дни природы ЮНЕСКОдан. Пыстың жерді пупылес халған. Хайтах улух күндер сагам турша. Сырар ибиде талган идиңер. Сырар ибиде потхы идиңер. Сагамга аста мактан көрүнөр прай шапсин. Бистин мишкелерибиз, бистин систектерибиз, бистин оттун прай тади. Мана шир ине бизге сыйлапша. Шир шаяннын күнү. Бистин улух күн. Талған күні, еңіне біздің қынған күні біз болсын. Валентина Кирилловнының үлік өнердің ерчоғын басқа көздігілерді өзір дәрбіз. Чон босуңдайна тұтутчатқанда чақсы. Үлік өнербіз, кибірлербіз, чейізіп сайландыршабыз, базы іпті көтір баршабыз. Балалар бұсаны көрі едек тұдынарлар. Үзілбіз тамыр үшін, үрібіз чұрт үшін чоның қиға чоғы, бұда алтын аспайрымға най келістіріп олчы.